All she wrote go dtí an seminar gréasán seo, a thug an léargas Measúnú ag díriú thuismitheoirí. Thug an léargas seo taighdeas an áireamh, chomh maith le cinnte cigarí i suíomhanna luath ólam agus cuaireann, agus an comhairle a shláthraíonn cigarí chun feabhsú a chur chun cinn. Tá sé mar aim ag an seminar gréasán pacu leatsa mar thuismitheoir, tuiscint áil ar bhfuil gceist le Measúnú in oideachas réamhscoile de linmh, agus an ról is féidir a bheith agatsa maidir le taú lena cuid fólamtha agus lena cuid forbartha. Nuair a cloise tú an téarma Measúnú, féidir go mbeidh smaoinemh siar ar na trílacha agus na scrúdaithe éagsúla a rinne tú féin le linn dos léinn de scoile. Féidir freisin go mbeidh smaoinemh ar Measúnaithe ag amanna éagsúla le linn de gharama, nó de cuid fostaíochta, nó fiú scrúdaithe leighis. Déantar Measúnú i dtaca leis an luath oideachas a orbairt agus ag teach leis an curriculum ábhartha, faoi mar a dhéantar san oideachas bunscoile agus iarmhunscoile. Mar sin, chun Measúnú a thuiscint i gceart tá sé tábhachtach an cur chuige curriculum a thuiscint. Is curriculum éirithe bunaithe ar thúgra an curriculum a bhfuiltear trí aistear, an creat curriculum don na luath blianta. Déantar an curriculum éirithe sin a phleanáil ó bhreanóireacht ar na leanaí, rud a thug an léargas don na tleachtóirí luath blianta ar ábhar spéise na leanaí. Breanáid na tleachtóirí luath blianta atá ag obair le de leanamh, na láidireachtaí, na hábhar spéise agus na riachtanis atá ag ina aice. Déanann siad macnamh ar a gcuid breanóireachta agus pléithe siad lena códlacha agus leis na leanaí chun a dhéanamh amach céir dé an chéad rud eile be cheart a dhéanamh chun taú leis an bhólam ar bhealach atá fiúntach agus i thiúrthaí spreagadh de leanamh. Má éicmuid ar aistear an creat curriculum don na luath blianta chun tuiscint áil ar an Measúnú, feicimid an sanmhíniú seo a leanas. Chóisés leanúnach se an Measúnú, ina ndéantar eolas a bhailiú, a ghacaméadú, agus ina ndéantar macnamh air, agus ina ndéantar an tólas a úsáid chun picture sever de ólam agus de orbairt de leanaí a cruthú, chun fólam ratha a léiriú agus pleanáil a dhéanamh don orbairt amach anseo. Féach an seminar seo ar bhealach níos mionsonraithe ar an gúis a bhfuil Measúnú tábhachtach maidir le fólam agus forbairt de leanamh, agus chuna sí dhéantar eolas a bhailiú, a ghacaméadú, agus a úsáid chun fólam de leanamh a chur chun cinn. Dírítear ard i gcónaí ar an ról tábhachtach is féidir leatsa dlacha, chun taú le turas fólamtha de linmh, agus curfar sampléid an cleachtas éifeachtach a breaniú le linn cigireachtaí na luath blianta ar fáil duit. Céir tá le rá ag ár drór maidir le oideachas na luath blianta faoi cleachtas Measúnaithe. Mullen an trór cur chuige éagsúla a úsáid chun eolas a bhailiú ar bhun rialta ar na céad céimeanna eile i doras fólamtha de linmh a chur chun cinn. Mar sin, conas a rachaí an Measúnú chun tarbh de ólam agus d'orbairt mo linmh in luath oideachas. Thrácht an cigarí go rialta ar an réimse leathan de chur chuige úsáidtear go minic chun eispéiris fólamtha leanaí a gabháil ar bhun rialta. Chruthóidh sé sin picture sever de ólam do linmh. Is minic a luaitear i dúirscéad cigireachta na luath blianta go soláthraíonn an idirghníomhaíocht cardúil thacúil idir tleachtóirí luath blianta agus na leanaí, agus an documéadú sever a dhéantar ar eispéiris fólam na leanaí, tá aiseolalas leanúnach faoina gcuid fólama agus go breagann sé iad i gcóir fólamtha amach anseo. Sa chás go naithníonn cigarí cleachtas Measúnaithe éifeachtacha, ba eispéiris fólamtha atá dúshlánach, forrásach agus tainneamhach á gcur ar fáil don na leanaí. Is suíomhanna éifeachtacha luath ólam agus cuaireann, feicigh cigarí go gcuirfí macnamh ar ábhar spéise, láidireachtaí agus riachtanis de linmh, bhun eolas dearfach faoi phleananna dá gcuid fólama amach anseo. Mar phríomh oideachas de linmh, tá de ról féin ina cuid oideachas agus forbartha
arbheith tábhachtach. Chun an ólam a ceiliúradh, is minic a bhfuil cigarí ranfáirtíocht na dísmothirí mar phróiseas comhoibriach idir na leanbh, na cleachtóirí luamhlíonta agus sibse a dísmothirí. Sna slánán seo leanas, déanfar an nuachán níos deimhne an bróiseas measúnaithe trí chur síos a dhéanamh bhón na measúnaithe agus an mealach inar féidir libhse mar thuismitheoirí ról gníomhach agus fiúntach a ghlacha maidir lena orbairt. Bhuailm anois go smaoineáfá feanóid an mealach ina bhéadfaí fólam do linmh a bheas go héifireach agus takeú léithí le linn a chuid ama is suíomhanna luath-ólamtha agus cuairim. Bhíor den céad rud a ritheann leat. B'fhéidir tríalcha scríofa nó bhéal, ceisteachán, tuairiscí, go deimhin si an idirghníomhaíocht léithúil idir na cleachtóirí luamhlíonta agus do leanbh, agus an cuid córáite leis an leanbh agus leatsa is éifeachtaí a thiúrthaí tacaíocht do na cleachtais feasúnaithe go léir. Mullen cigarí go mbeadnaí feidhm as an gur chuig a príomhghuine. Áit a santar príomhcleachtóir amháin do gach leanbh agus ghuiil an duine sin freagrach as go an príomhlinmh a gabháil trí breanúireacht agus trí gacha méadú, an cadramh le tuismitheoirí agus teaghlaí a thógáil, agus takeú le cadramh rialta gábhealach faoi ólam agus faoi orbairt an linmh a éascú. Trí bhreanúireacht a dhéanamh do leanbh agus é nó í ag súgrú. Féadann cleachtóirí luamhlíonta ábhar spéise agus forbairt a linmh a fheiceáil. Luaithe cigarí go gcuireann eolas a bhreanítear faoi gníomhaíochtaí, comharthaí neamhríomhre agus léiriú cruthaíocht a linmh, marc cruthú ealaín agus ceol, chomh maith lena gcórá agus lena idirghníomhaíocht lena gáirde. Bun eolais faoi phleananna i gcóir gníomhaíocht spreagúil agus fiúntacha. Tá an bhreanúireacht níos tábhachtaí fós maidir le gcothan linmh a dhéanann cumarsáid neamhríomhre trí chomharthaí, gotha gnúis agus comhairí cumarsáidir honracha cosa le pecs nó lámh. Trí córáite, féadann na cleachtóirí luamhlíonta éisteach go cuaireamach lena bhfuil árá ag do leanbh, agus feidhm a bhaint as ceistne chun tuiscint áil ar na smaointe agus ar na mothacáin atá ag do leanbh agus na cúiseanna atá leo. Cén fá ar tharla sé sin dar leat. Trí labhairt le do leanbh faoin ábhar spéise a breanniú, féadfar an nuacha níos deimhne a dhéanamh ar na mealach a bhétaí é a orbairt chun takeú lena gcuid fólama. Cén fá roghnaí tú an bréagán sin dar leat. Bhfuil éon bhealaí eile ina bhéadmuid é a úsáid? An córáite tábhachtach nar tátar a takeú le do leanbh chun féin mheasúna a dhéanamh ar cuid fólama féin. Déiteach an cleachtóir luamhlíonta cabhrú le do leanbh forbairt a dhéanamh ar an teanga agus ar na scileanna chun a cuid fólama féin a phlé, a thuiscint agus a phleanáil. Féidir siad feidhm a bhaint as ceist na réide, cosúil le dá méach á dhéanamh arís céir do dhéanthá ar bhealach éagsúil. Má úsáideann do leanbh pecs, lámh nó córais eile cumarsáide, féadfaí na cleachtóirí do leanbh a spreagadh chun féin mheasúna éifeachtach dhéanamh ar na móna sin in úsáid acu. Tá sé lúnta ag roinnt cigarí, cé chomh maith agus a ghlachann roinnt leanaí páirt i mealaí éagsúla cumarsáide le linn cigireachtaí luamhlíonta. Déitear sé go roghnach na cleachtóirí luamhlíonta freisin, tascanna agus gníomhaíochtaí bunaithe ar láideachtaí a eagrú, chun takeú le forbairt scileanna sonracha trí eispéiris pleanáilte atá spreagúil agus fiúntach do leanbh. Tá agan anois an chuí agus an fá bhfuil measúnú tábhachtach de eispéiris oideachas luamhlíonta do linmh. Mar sin, céard is féidir leatsa dhéanamh mar thuismitheoir chun takeú leis an bróiséis sin. Sa chéad dá sleamhnáin eile, tá spáinmhaid goit na bealaí iomodúla ar féidir libhse mar thuismitheoirí, eolas áil faoin ólam
agus faoi orbairt war linmh, agus takeú lena gháil chun cinn. Chuir hí mór an suíomhna lua ólam agus cuaram atá ar ard caighdeán, fáilte mhór roimh de chuid eolais agus de chuid faisnéise, maidir le fólam agus gnóthachtála do linmh sa bhaile. I dtús baire, féachmuid ar an mealach a bhétá an tólas seo áil, agus freagairt dó, le linn córáite agus plé, go foirmiúil agus go neamhróúil le cleachtóirí luamhlíonta. Is minic I luan cigarí le linn cigareachtaí, go mbíonn na cleachtóirí luamhlíonta agus na tuismitheoirí I mbun córáite neamhróúile go rialta ar bhonn léithúil go minic, nuair a bhítear ag fágáil agus a bailiú na leanaí. Tacaíonn na córáite léithúil sin le caidreamh a chothú idir sibse na tuismitheoirí agus na cleachtóirí a oibríonn le chuid leanaí agus a thugann airdóibh. Cuideann sé sin leis na cleachtóirí aithne mhaith a chur ort féin ar de leanamh agus ar an gcuid eile den teaghlach. Cuireann sé am ar fáil chun fólam agus chun dul chun cinn de leanamh a rinsló agus tugann sé deis dóibh an rud céine a dhéanamh. Tá an cuid deirí sin ar bheith ábhartha agus tábhachtach maidir le measúna a dhéanamh agus eolas a bhailiú go héifeachtach. I rins suíomhna lua ólam agus cuaram, déantar cruinnithe a shocrú leat le linn na bliana réamhscoile. Déantar sé go mbeidh sé siúil ag deireadh na bliana nó ag deireadh téirmé mar sin nollag an cáisc. Tuairtí an cruinniú sin deis duit síos leis an gleachtóir luamhlíonta agus fólam do linmh a phlé in áit sábháilte ciúin. An méid seo lenas breanithe ag orcigareacht. Is sa láthair den sco, tuair fiú go raibh an leanamh I láthair I gcruinniú faoina cuid fólam a féin. Cinn sin an tleachtas sin go bhfuil an fólam saibhir agus fiúntach don leanamh. Is minic a chuireann cigarí luamhlíonta sonraí ar fáil maidir leis na bealaí iomadúla na dhéanann cleachtóirí luamhlíonta eolas maidir le fólam agus forbairt a gcuid leanaí a ghacaméadú, a hafada agus a rins le tuismitheoirí I bhuairim scríofa. I mór an suíomhanna éifeachtacha lua oideachais, takeóidh na cleachtóirí luamhlíonta leat maidir le haimhréanú a dhéanamh ar na doiciméid sin agus iad a phlé. Luan cigarí go ndéanann cuid sin na suíomhanna lua ólam agus cuaram I nniucha ar na taithimh le linn na gruinnithe foirmiúil agus neamhormiúil a lua roimhe sin. Déantar suíomhanna eile tú a spreaga chun aimhréanú a dhéanamh orthu ag amana anamnéithe mar dhearadh an téarma, deireadh na scoilbliana nó le linn tróna oscailte. Cuideann na taifead scríofa sin leis an scéal a bhaineann le turas fólam a éonar do linmh a insint. Tugann an duine fásta pointí tábhachtach a faoi deara, maidir leis na nithe is féidir le do leanamh a thuiscint, a dhéanamh agus an cur chuige atá acu maidir leis an bhólam agus déanann sé nó sin na pointí sin a ghacaméadú. Uaireanta, déanann sé nó sí taifeada níos bean sonraithe ar ranfortaíochta do linmh in imeachtaí nó gníomhaíochtaí áirithe chun pictiúr níos iomláine a crothú den saibhreas agus den castacht a bhaineann le fólam agus forbairt an linmh. Déanfar measúnú doiciméadaithe a scríobh ar bhealach dearfach agus díreófar ar láidireachtaí na leanaí seachas ar nithe nach féidir le dhéanamh. Má theastaíonn cabhair ó do leanamh in éon réimse forbartha, ba chur síos mionsonraithe na doiciméid ar an mealach go bhfuil sé ag éist ag na cleachtóirí luamhlíonta takeú le do leanamh as seo amach. Baineann na daoine fásta agus na leanaí úsáid as an bhíonise seo ar ólam chun ceiliúradh a dhéanamh, ar dhul chun cinn agus chun na céad céimeanna eile san ólam a phleanáil. Gás teaghlaí áirithe, chuir na doiciméid eolas ríthábhachtach ar fáil chun cuidiú le riachtanar speisialta oideachais aithint, chun tacaíocht iarúnacha chuir I bhfeidhm
agus chun athbhreithnú a dhéanamh ar thionchar na straiteise sin. Tá sé mar chospóir ag an sleamhnáin seo an tólas seo chur ar fáilte, heastain weit chun na taifead scríofa ar ólam agus ar measúnú do linmh aithint agus a athbhreithnú dhéanamh orthu. Nuair bhíonn meastóireacht á dhéanamh acu ar chleachtas is íomhana luath oideachas agus cuairim, is minic ag an cigéirí taspáintas bailí ina gcuirtear eispéireas fólamtha na leanaí ar taspáint trí grianghrafna agus tuairiscí scríofa. Déiteach sé go mbeidh sin nasca le aistear, téamaí agus brocanna fólamtha, agus in éanamh gló sin is íomhana ardchaideán feicigh cigéirí smaointe na leanaí féin gafa iontu go maith le pleananna chun forbartha amach anseo. Go maith le sin, is minic ag an cigéirí samplaí de obair ealaíne daltaí ar le, agus uaireanta feicfinn siad cuirsios i scríobhann ar aithris na leanaí. Chun fólam éonar do linmh a ghabháil, is minic a luain cigéirí go grothaíonn cleachtóirí luamhlíonta scéalta fólamtha trí fictiúr agus trí cuirsios go maith le smaointe faoi eispéireas fólamtha amach anseo. Uaireanta bíonn siad i leabhar gearrthóg, i bhfilteán nó in ndéalann fólamtha. Déanann cigéirí stóráil éifeachtach ar eolas den cileán sin a dhearbhú. Ar eolas é a chruthaíonn taifead de thuras fólamtha do linmh agus a churann dul chun cinn do linmh ar taspáint ar bhealach atá dearfach agus beoga nuair chuirtear le chéile é. Is íomhana luath ólam agus cuairim atá ar ardchaideán, ba cheart go mbeadh na taifead fólamtha sin ar fáil go héasca i gcónaí do na leanamh chun na nuacha a dhéanamh orthu. Déantar scéalta fólamtha grúpa arbeirt ar an mealach céine le scéalta forbartha éonar ach go bhfuil siad bunaithe ar eispéireas spríúla grúpa. I roinnt síomhana luath ólam agus cuairim, feicigh cigéirí an ólam grúpa sin stóráilte i ndéalann do ólam grúpa agus bíonn siad ar thaspáint ar na bailí i mórán síomhana. Ghlachann leanaí páirt in anchuid eispéireas cruthaíoch agus iad ag péinteáil, ag gearra, ag gramú agus i mbun marc crothú saor. Is minic a luain cigéirí go mbíonn samplaid an obair seo stóráilte i spás sábháilte animnithe eile cosú le fillteán, leabhar gearrthóg, tráidre, tarracán nó ar bhailí an suíomh luath ólam agus cuairim. Ba an-áthas ar do leanamh an obair sin a roinnt leat, agus cuireann sé bealach eile ar fáil duitse chun athbhreithnú dhéanamh ar an dul chun cinn atá dhéanamh ige nó aice ó thaobh na cruthaíochta agus na hábhar spéise ratha taca. I roinnt cásanna, déiteach sé go mbeidh suíomhana luath ólamtha agus cuairim féim as leabhar cumarsáide chun eolas faoi ólam agus faoi orbairt do linmh a thaifeadta agus a roinnt leat ar bhun léithúil nó seachtanúil go minic. Is minic a bhaintear féim as an teicneolaíocht chun eolas faoi ólam agus faoi orbairt an linmh a chur aniuil don na thuismitheoirí. Siad na bailí is coitianta a near na cigéirí luamhlíonta taifeadta orthu ná ríomhphost, teachtarachtaí electrónacha, príobháideacha nó grúpaí, agus na meán hóisialta. Baineann roinnt suíomhana luath ólamtha agus cuairim féim anois as riomhchlár hainniúla a cruthaíodh go spéisiúil don luath ólam, chun eolas faoi ólam agus faoi orbairt do linmh a ghabháil. Déiteach sé go bhaithe úsáidú faoi ólam do linmh trí na cóirt dhiaideacha sin go díreach ar do gléas móbilach. Déiteach sé go gceapá go bhfuil sé nádúra eisiolalas maidir le fólam do linmh a chur ar fáil don suíomh luath ólam agus cuairim agus tú i mbun córá agus ag cruinnithe ar ai. Mar sin féin, déantar cuirsios go minic i dtuairiscí cigéireachta ó thaobhanna atá éifeachtach agus tharbheith éifeachtach go gcruthaítear deis do thuismitheoirí ábhar a chur ar fáil i scríobhann agus túram a thabhairt ar thaifead fólamtha an linmh. Má bhaineann tú leas as na deisna sin, ba deis agat
dul gionn arbeirt a linmh ag takeú léithí faoi eolas sa thabhairt agus a heispéireas fólamtha a chur chun cinn. Féidir sé sin cabhrú go mór leat, tógáil eispéireas as baile do linmh le linn 2 nó 10 a bheith sa mbaile, agus bhealach sin an méid a tharlaíonn sa réamhscoil a nasca leis an timpeallacht baile, ionas go mbeidh an ólam níos tainmhí agus níos rathúla. Seo roinnt nasc chuig achmhainní a bheidh úsáide goit dar linn, mar ionsaí eolais duitse mar thuismitheoir linmh tá ag freastal ar thaobh luath ólamtha agus cuaireann. Tugann sé sin an seminar gréasáin seo chun críocha, agus is mian linn buíochas a go bhfuil leat as éisteach leis. Tásúil againn go gcuireann sé comhairle úsáideach ar fáil. Má tá ceistena nó tuairimí agat, gairí as do ranfáirtíocht sa seminar gréasáin seo, ban úsáid as an seoladh riamh tiomnaithe le de hell a chuirtear ar fáil chun de chuid tuairimí a sheoladh thugann. Insight fostríoch info ag education.gov.ie. Míle buíochas.